Shalom, a dam ciat dingin ah kilamen hang ei le guai. Zani pen manlahna tuamtuam le tua ni 12 Iran le Israel kikapna sunga ihmut cim loh pen gim cihtakin ah gim kik ka hih manin ah tua teng tawh zani tawlnga in ah tun ah hong dawk kik thei pan suak ing. In ah i channel ah hong hawh in ah video hong etsak, like hong pia, comment hong gelh in ah channel ah subscribe hong mek a kuamah peuh tungah nakpi takin ka lungdam hi. In tuni pen bel zani le tuni sungin ah hih Israel le Middle East tawh kisai in ah a thupiang tampi tak a omte sung panin ah a lunglut huai diakin ah ka ngaihsut thute a kihawm sawn kik nuam leuleu i hi hi. Tua hi in ah tuni in ah pen bel bang a bulpi in ah gen nuam i hiam cih leh Iran te in ah pen bel a nasep uh kipan kik in ah tua ahih manin ah gal pen bel a toh nihna a sawt lo in ah hong kipan kha diam cih pen bel a bulpi in ah gen ding hi hang. Trump in ah a social media lai hong khahkhia leuleu in ah tua pen bel hih Israel te i PM pa tawh kisai mah hi in ah tua lai ah bang hong ci leuleu hiam cih leh hih Israel te i PM Bibi pen Israel te a dingin ah galhang mahmah khat le mi thupi mahmah, mi hoih mahmah khat hi in ah Israel te in ah hih pa lang panin ah thukhen zum ah thu bawl in ah hih pa mawhna a zon pen dik het lo hi ci-in ah khatvei thu hong gen leuleu in ah tua bangin ah a lang bawlte pen bel sanction ka piak ma, action khat peuhpeuh ka bawl ma, na khat peuhpeuh a zi ka zu ma in ah pen bel hihte hong kikhel thei leh hoih mahmah ding hi ci-in ah khatvei lai hong post khia leuleu hi. Donald Trump in ah tua dan in ah thu tangko in ah lai a post khia zel tawh kisai zong pen Israel ah ngaihsutna nam nih lian mah a om hi in ah pawlkhat in ah Israel pen USA hi lo hi a cici zong om in ah ahi zongin ah Israel pen USA in ah nakpi takin ah a huhna tungtawnin le Trump ahi zongin ah Bibi ahi zongin ah a deihte in ah pen bel tua Trump i thugen pen bel a sang thei leuleu uh suak hi. Hiah Khamenei i thudotpipa nunga silakah sivuina a paipa a si dingin ah a kilamen i cihpa, tua a si lopa, hih pa pen hiah video sungah i muh danin ah amah interview ah tua misi a galna panin ah nana pai in ah a ki-interview a masa pen hi kici in ah tua a liam khit nungah in ah hiah i muh danin ah pen bel aman huih dikna set tawh huih dik in ah tua danin ah om in ah a genna ah tua interview sungah pen bel tua danin ah huih dikna a huh khat tawh a om kei leh pen oxygen huih pen bel a kicing in ah dik zo nawn lo ahihna thu gen in ah amah pen a si dek taktakpi mah na hi in ah a nak guhte a kitan gawp in ah gen in ah tuate tua danin ah si dektakin ah a om pen a li veina hi in ah tua a si dektak a nunung penna bang hi leh pen bel Israel te i kap pheina ka sa vat kei ci lai in ah zin ling peuh ka sa ci in ah tua pen bel inn kicimte kawmah ka bucip in ah tua pen mi in ah hong zon tak ciangin ah hih pa nungta lai maw si ta ci a theih nading un ah ka khete hong khoihsak uh in ah tua pen ka khete ka tatsak mialmial lai khawng bel ka thei lai ci in ah tua khit tak ciangin ah khua a phawk nawn lo dan hi in ah ahi zongin ah si lo in ah tuna hiah interview ah a na om lai suak hi. In a sih loh hangin a pen bel tu ta dih in a pen hih pa in a bel a zawm mahmah lai veve ci ding thu hi in ah a sih nading panin ah a li veina bang a kipelh kiau kiau a suak ahi hi ci thu ahi hi. Hiah Fox News leuleu a pen bang thu hong suak hiam cih leh Hamas migilote in a pen USA te ahi zongin ah tua khit teh tua a Gaza a huhna tuamtuam piakkhiatna ah na a sem volunteer te ahi zongin a pen bel a that dingin ah mi cial hi cih thu pen hong suak hi. Tua hi in ah tua lai-ah bang danin cial cih lian pen bel article sungah a kician in ah kigelh kei in ah sum ahi zongin ah van ahi zongin ah thu tuamtuam tua ahi zongin ah mi cial in ah tuate in ah US mite that ding tua khit tak ciangin ah tua lai-ah USA te tungtawnin ahi zongin ah hih Israel le USA tungtawnin ahi zongin ah UN pan ahi phial zongin ah tua huhna a kipiakhiate khempeuh pen bel Hamas te in ah kai lo in ah a dang a kai khempeuh pen bel thah ding gelna nei hi cih pen bel tua Fox News te in ah hong tangko khia uh hi. In ah hih vai tawh kisai in ah pen bel nunga i video sungah zong gen hang in ah Hamas migilote in ah nunga huhna UN pana a pai pawlkhat pen bel amau control in ah a tuam vilvel in ah koih in ah tua pen bel Israel le a dang media pawlkhat in ah pen bel hih Hamas te in ah a control uh pen bel mipite tungah tung het lo ding hi ci-in ah gen hi, lunghimawh uh hi ci-in ah i gen hi. Tham lo in ah hih Hamas te pen bel Gaza ah pawlkhat a deih le a dinpih zong a om sam hangin ah hihte pen bel Gaza mipi tampi takin ah zong pen bel a gamtat zia uh le a nasep zia uh diksa lo in ah, dinpih lo in ah, sandah a piahpiah hih Hamas te i bei nading nangawn sandah a piah uh ahi hi. Bang hangin ah tua danin ah diksa lo hiam cih tak ciangin ah, a taktakin ah 1994 kim in ah pen bel hih Gaza pen bel PA a kici Palestinian Authority te i thuneihna nuai ah a om lai hi in ah, tua hun panin ah Hamas te in ah amau khut sungah a na lak uh hi in ah, Hamas te in ah a tangkona uh pen amau dawlanyi a phuaih danin ah a kigen hi in ah, Israel te mah kiang panin ah suahtakna ngah ding a gen hi in ah, ahi zongin ah a nasep zia uh le tua Palestinian Authority te kiangah lah a thaute uh ap nuam lo, tuate tawh lah dingkhawm nuam lo, amau a vekpi in ah control nuam in ah, tua khit tak ciangin ah tu tunga sihna manna Gaza a lom a tanga pianna cihte hong in ah, ahi zongin ah mipite in ah a deih nawn lo pen tampi tak om in ah, hihte huhau in ah Gaza in ah tua zah in ah haksatna kithuak hi ci in ah a tangkoko pen tampi tak mah a om ahi hi. Tuate Gaza vai khat mah pen bang om hiam cih leh Trump in ah a social media mah thu hong tangko in ah, Gaza ah a om lai tua Hamas migilote in ah 2023 October kha ah a mat uh mi a om lai khempeuh pen bel manlang takin ah khah nading un ah tangko leuleu in ah, tu mahmah in nong khah ding uh ka deih hi ci in ah thu gen hi. In ah tua danin ah social media tungah Trump in ah a tangko zelzel hi in ah, ahi zongin ah a Hamas ten pen bel a awlmawh lo hi in ah, hun khat tak ciangin ah Trump in ah koi dan hong gel diam cih i thei kei a, tu tadih in ah nunga i video sungah i gen a om mah bangin ah Trump le Bibi in ah pen bel thukimna khat nei sim hi kici in ah, a sawt lo sungin ah pen bel hih Gaza vai pen siansuah ta ding, beisak ta ding, mansak ta ding in ah, tua tak ciangin ah a thak in ah hih Gaza kipat kikna kipan ta ding cih pen bel amau gelna a nei hi kici ahih manin ah, tua hun a tun ma in ah koi danin ah Trump in ah na hong sem diam cih pen a lunglut huai mahmah hi ci in ah ka ngaihsun hi. Tua te hi ah Fox News mah tawh Trump a ki-interview na pen bel interview nu in ah bang thu hong gen hiam cih leh, tua Israel le Iran kidona ni 12 sungin ah Israel te in ah Iran te a thah sangin ah pen bel Iran te in ah amau le amau a kithah uh pen tamzaw thamtham hi ci in ah gen mawk hi. Tua thu tawh kizui in ah pen bel bang om hiam cih leh, nunga i video te ah zong gengen khin hang in ah, Iran te in ah pen bel Israel tawh kizom hi ci in ah a muanmawh peuhpeuh pen man in ah zong a khailum ciatciat hi in ah, tampi tak pen bel tua danin ah a hing lai in ah, tua danin ah tidan pia in ah a khailum setset uh hi in ah, tu tadih in ah zong pen bel Iran a Jew mi pen bel 700 bang pen man hi kici hi. Tuate zong pen bel Israel te tawh na sem in ah Iran te thusim teng Israel ah puak hi ci in ah sotsuai hi kici hi. In tua danin ah Iran in ah pen ci zek lo takin ah a gam mite uh tidan pia in ah a thah pen Israel te in ah tua galvai a ni 12 sungah a thah sangin ah tamzaw lai hi cih thu hi zen hi. Tuate Iran te i Ayatollah Makarem a kici hih pa a biakna uh ah a makai lian mahmah pa uh in ah bang hong tangko hiam cih leh, leitung bup a Islam ahih kei leh Muslim te in ah pen bel Donald Trump le Benjamin Netanyahu pen thah ding hanciam hun mahmah ta hi ci in ah gen mawk hi. Tua hi in ah bang hangin ah hihte pen thah huai hiam, thah loh phamawh hiam cih tak ciangin ah Pasian a langpangte hi ci in ah aman gen hi. Tua hi in ah hih Pasian a langpang hih mi nihte pen bel Muslim a um ahih kei leh Islam biakna a zui a kua a kua in ah pen bel manlang theithei in ah thah ding hi ta hi ci in ah tangko hi ci mawk hi. Tuate hi ah rapper Bobby Villan zong pen bel USA te in ah USA a lut ma in ah a visa cancel kik kha ding hi ci in ah thu ging hi. In ah hiah hih news sungah a kigelh dan in ah hi leh pen bel tua rapper pa in ah visa pen USA ah phiauphi nading a ngah khin hi in ah, ahi zongin ah USA a leng nai lo hi in ah, USA a len ma in ah pen bel a visa ki cancel kik kha ding hi ci in ah USA te i naingan chia i wenji panin a gen hi. Tua hi in ah hih pa pen bang hangin ah USA te in ah a visa cancel sawm hiam cih tak ciangin ah hih pa in ah Europe lamah a phiauphi lai in ah pen bel Palestine te suakta ta hen, Gaza te suakta ta hen, Iran te suakta ta hen, IDF te kithat ta hen, ahih kei leh Israel galkapte simang ta hen ci in ah thu tangko hi kici hi. Tua hangin ah pen bel USA te in ah tua ngongtat migilote tua danin ah tha a pia, ngongtat migilote tawh a dingkhawm peuhmah pen US ah kilutsak lo ding hi ci in ah gen in ah, Tua hangin ah hih pa i visa pen ki cancel ding, ahih kei leh a visa pen kizoh tengin ah a visa kipia nawn lo kik ding hi ci-in ah kigen hi ci-in ah tua news in ah suaksak hi. Tuate hiah Alma Research Center panin ah hih danin ah Hezbollah te Israel te i thah tawh kisai pen sayen kician takin ah amau hong kankhia in ah koi mun pan mi bangzah, koi mun pan mi bangzah, bang ni in ah bangzah cih nangawn pen kician takin ah tua research center panin ah hong lakhia uh in ah tua sungah pen bel bang hun in ah amau tua research center panin ah hong kankhia diam i cih tak ciangin ah nungkal sungin ah sayen a piuhsu uh hi in ah tua sayen piuhsuhna uh ah bang ci hiam cih leh Lebanon le Israel kikawmkal ah galdaih nading letmat a thu zawh uh ceasefire a hin zawh a kipan tu ciangciang pen Israel te in ah Hezbollah te pen 106 that kik khin ta hi ci-in ah gen in ah tuate sung panin ah za ah 53 pen Lebanon khanglam tua Litan tuipi kim teng panin ah Israel te in ah a thah hi in ah tua lo za ah 35 leuleu pen Lebanon saklam panin ah a that hi in ah cih bang danin ah a mun a mual ah mi bangzah percent bangzah ci-in ah hong hih diudeu uh hi. In ah hih hong hih tak uh ciangin ah bang kilang hiam cih leh ceasefire a om zenzen hangin ah tua sung mah in ah pen bel lawmte a sim a tham in ah kisusu cih pen kician in ah Israel te in ah pen bel tu sung teng bekbek in ah pen Hezbollah te pen 106 bang a that veve uh, a that thei veve uh suak cih pen bel a lunglut huai khat suak hi. Bang hang hiam cih leh a kikawmkal vua ceasefire ahih kei leh galdaihna ci-in ah letmat kithu in ah galdai ta ding ci-in ah ahi zongin ah amau hih theihna ciatciat panin ah pen bel a kisutuah tuaktuak uh hi mawk hi. Tuate Israel te langmuhna le Israel te langpanna tawh kisai thute deih takin ah nial in ah Israel te khauh takin ah dinpih in ah tua Hamas migilote in ah October kha ni 7 lai in ah Israel te tampi tak a thah lai in ah zong pen lungkim lo in ah a Twitter ah a tangko pah taden thauh Bayan Abu Sultan a kici hih nu pen tuni Gaza panin ah liam mawk hi. In ah Gaza pen bel tu sung teng a nasia mahmah hi in ah a kidodo Israel te in ah den cih takin ah a deng hi in ah tua lai ah hih nu pen taden lai in ah mi pian ah a na om ahi hi. In ah tuni pen kamsiatna tawh amah liam in ah ahi zongin ah a nuntakna pen a lauhuai zah khop hi lo hi kici hi. In Gaza pen bel i cihsa mah bangin ah vut le vai a suakta hi in ah ahi zongin ah Hamas migilote zong la bei thei tuan lo cih bang khat in ah a om hi in ah tu-in ahih leh Donald Trump in ah a sawt lo khat in ah hial bawl ding a gengen hi in ah tua dungzui mah hi in ci-in ah nisim in ah bom tawh a kidengdeng uh hi in ah khat veivei bang pen bel hih ka omna nangawn uh panin ah kiza zo zen mawk hi. Tuate hiah Wall Street Journal ah pen bang hong suak hiam cih leh Harvard University ah pen bel Jew te in ah amau i pianken right pen bel ngah lo ahihna thu pen kician hi cih thu pen Trump i thuneihna nuai-a thuneite i kancianna in ah hong mukhia hi ci hi. In ah a thupaizia pen bang hiam cih tak ciangin ah tua Israel te muhdahna pen khauh takin ah nungsung teng hong khan tak ciangin ah pen bel Harvard University ah zong nasia takin ah a so hi in ah tua lai in ah pen bel tua Harvard University ah Jew sang naupangte in ah Jew mi ahihna hang uh tawh nasia takin ah bawlsiatna tuak hi cih pen bel kician hi ci-in ah Trump i thuneihna nuai-a thukante in ah mu hi kici hi. Tua lai ah pen Jew te in ah pen Jew mi ahihna uh tawh tham lo in ah a biakna uh huau in ah pen bel kilang bawl in ah kisimmawh bawl in ah kinengniam ahihna thu pen bel Jew sang naupangte tung panin ah tetti kician tampi tak om hi kici in ah tuate huhau in ah thupiangte pen bel Harvard University a thuneite in ah hoih takin ah phisian lo uh hi cih pen bel kician hi ci-in ah Trump i thuneihna nuai-a thukante in ah mu uh hi. Tua ahih manin ah hih Trump in ah pen bel Harvard University pen bel a ngawtngawt pen tu-in ah a ngawt semsem nading a lampi khat a kibehlap a suak ding ahi hi. Tu-in ah tua Iran a nuclear bawlna tawh kisai pen Iran te nasep kipan kik in ah tua huhau in ah gal pen a rawng nihna a sawt lo in ah hong piang thei diam cih tawh kisai gen ni in ah nunga i video ah i gensa om mah bangin ah Iran te pen bel tua USA te i denzanna munte mahmah pen nasep manlang takin ah kipan kik cih pen bel a thau a tha tampi tak kimu khin ta hi ci-in ah i gen a. Tua zah khat mah in ah tu-in ah IAEA i cih International Atomic Energy Agency panin ah amau bang thu hong tangko hiam cih leh tua munte ah kikoih UN te i security camera teng khempeuh pen tu-in ah Iran te in ah dengzan in ah lawn mang hi kici hi. In tua vai pen a kidot tak ciangin ah Iran te in ah nunga USA te i denna panin ah a vekin ah kisia hi ci-in ah gen hi kici in ah, ahi zongin ah tua USA te i denzan khit tak ciangin ah zong pen bel UN te i camera pen mun tampi takah a om lai hi ci-in ah IAEA a makaite in ah gen hi kici in ah, ahi zongin tu-in ah tua a om lai teng khempeuh zong a vekin ah bei hi ci mawk hi. Tua ahih manin ah tua IAEA ah thuneite bang lunghimawh hiam cih leh tu-in ah pen bel Iran te in ah tua mun ah bang teng sem cih pen bel kician takin ah i ngah theih ding pen haksa tuam mahmah ding hi ci-in ah gen hi. In tua ahih manin ah pen bel tua lai-ah UN in ah a sawt lo in ah camera thuah kik ding maw, ahih kei leh koici dan in ah gel ding maw cih pen bel a lung a theih nop huai khat suak in ci-in ah, tua tawh kizui mah in ah pen Fordow ah nuclear bawlna munte ah pen bel Iran te hih dan in ah nasep nasia takin ah kipan kik ta hi cih pen bel Institute for Science and International Security panin ah a kankhiatna tungtawn un ah na kipsak uh hi. In ah hih lai teng zong pen bel USA te mah in ah nasia takin ah a den uh hi in ah, tua pen bel tua munte ah Iran te hiah nasep nasia takin ah kipan in ah bulldozer tawh, truck tawh, bang tawh na na sem zihziah in ah tampi tak pen bel nasep a zawhsa uh om ta ding in ah lamet huai hi kici in ah, tua lei sungah a kongkhak a lutna a kivukcipte nangawn pen tampi tak hong kik khin ta hi ci-in ah tua kancianna a semte in ah gen uh hi. Tua ahih manin ah hih dan in ah Iran te in ah a nasepna uh maban a zop kik pen bel a kician suak ahih manin ah Iran te in ah thu a ken sim un la a nuclear uh pen sonlot lo ahihna uh gen tawntung in ah, tua lai mah a maw, ahih kei leh mun dang khat a maw, a sawt lo in ah nuclear neih kik veve nading hanciam uh ahihna zong kigen in ah, tham lo in ah a uranium uh zong tuahkhia hi cih tawh bang tawh a om neunau ahih manin ah, tua dan in ah tu sung teng bekbek in ah nasep tua mun tektek ah tampi kipan kik cih thu ahih manin ah hih gal pen a round nihna a sawt lo in ah a kipan diam ci-in ah mi tampi tak in ah kilamen hi ci-in ah tua thukante i thukanna tungtawn in ah thu tangko uh hi. Ahi zongin ah pawlkhatte leuleu in ah hih Iran le Israel kikawmkal a tu tunga galdaihna pen Israel le Iran direct a galdaihna zong hi lo in ah Israel le USA galdaihna a suak phial hi in ah USA le Iran te i kikawmkal ah a kibawl suak zaw ahih manin ah gal pen bel sawtpi hong dai ding a, kum 100 sim bang pen gal dai zo ding hi ci-in ah a lamen zong om leuleu hi kici hi. Bang hang hiam cih leh USA te in ah Iran pen bel cih tham sa het lo ding cih pen Iran te in ah zong tel mahmah in ah, tham lo in ah tu tunga zong pen bel Iran te a cihmawh mahmah man mah un ah, tua dan in ah gal daih ding a ut cih thu ahih manin ah gal pen hong pian kik nading in ah Iran in ah sem pak nawn het lo ding hi ci-in a lamen a om ahi hi. Ahi zongin ah tua dan in ah Iran te in ah a nuclear bawlnate uh ah a nasep uh kipan kik ahih lam pen bel tu-in ah mun nih bang panin ah kician takin ah thu a kigen suak ahih manin ah tua dan in ah a nasep uh hong zom toto in ahih leh Donald Trump in zong lah bang thu gen hiam cih leh hong kikap kik ding na ut kei uh leh pen bel na nuclear maban uh na zom kei un ci-in ah social media tungtawn in ah a tangko ni lo ahih manin ah tua dan in ah Iran te in maban hong zop leh pen a sawt lo in ah tua Iran le Israel kikawmkal buaina pen hong kizom kik kha diam cih pen mi tampi tak a lunghimawh kik gige uh ahi hi cih thu ahi hi. Nunga i video nunung le tu kikal pen super thanks mah hong khak om zel na hih manun nakpi takin ah ka lungdam in ah, hiah Richard Marks in ah Malaysia ringgit 15 hong khak in ah, tua khit tak ciangin ah Sian Sian in ah, Kham Lian Thang in ah Australia panin ah Australia dollar pek 5 mah hong khak na hih manun ah nakpi takin ah ka lungdam hi. Tuate i channel ah zong a membership uh hong renew om in ah, tuate tungah zong nakpi takin ah lungdam in ah, hiah Khua Khual Official in ah pen bel a membership pen tuma ni khat lai in ah hong renew in ah, tua mah bangin ah Sian Mung in ah zong pen bel a membership pen tuma ni khat lai mah in ah hong renew leuleu ahih manin ah nakpi takin ah ka lungdam hi. In ah tua dan in ah super thanks tawh tha hong pia in ah, membership lutna tawh tha hong pia, hong sum hong khak vauvau a kuamah khempeuh tungah nakpi takin ah ka lungdam hi. Tham lo in ah super thanks nong khak kei a, i channel ah member nong lut ta kei zongin ah i video te nong etsak a, i channel ah subscribe hong mek in ah hun pia ngiat in ah comment hong gelh in like nong piak pen bel nakpi takin ah ka lungdam hi cih pen hong gen phapha ka hi hi. Ahih leh guai tuni tua zah ci ni in ah vekpi tungah lungdam in ah thudang a om kei leh a hun zui in ah kimuh zelzel ding hanciam ni hang ci in ah a kizasak i hi hi. Lungdam.